Gyda datblygu'r cwricwlwm, be oeddwn ni'n deimlo'n bwysig oedd bod angen i pawb gael dealltwriaeth o pa gyfeiriad oeddwn ni eisiau ei gymryd. A wedyn, da ni wedi sicrhau bod ni wedi ymgysylltu ar bob cam o'r daith reit o'r cychwyn cyntaf. Dwi'n meddwl bod yr ymgysylltu efo pawb sy'n mynd i fod ynghlwm ar cwricwlwm yn hollol allweddol. Mae o'n gwbl newydd i bawb. Mae o'n newydd i'r plant, i'r teuluoedd, rhieni, i'r athrawon, i'r staff a pobl sy'n arolygu. Mae o'n newydd i bawb yn dydi. A wedyn, dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig. A mae o'n gyfle gwych i weld beth i diddordebau pobl, sut mae pobl yn teimlo am eu plant nhw'n dysgu, neu mae'r plant yn teimlo mae nhw'n gallu dysgu ora. A mae'n mynd i sbarduno pethau, dwi'n meddwl, mewn cymunedau. Oedden ni wedi trafod efo'n gilydd hefo gweddill y cyngor ysgol am sut fyswn ni'n gallu gwella nhw. A wedyn fyddwn ni'n meddwl be da ni'n gorau wneud efo'r 4 diben. A wedyn dyma'r pethau oedden ni'n gorau wneud a dyma be mae'r plant yn licio. Felly oedden ni'n meddwl fyswn ni'n gallu adio rhyw fath o bethau fel i'r posteri. Yndi, achos dim ond y gorffennol ydych chi jyst yn gwneud yr un peth bob dydd, ond dwi'n meddwl da ni'n cael mwyafrif o bethau i wneud. Da chi'n cael gweud o pethau gwahanol. Dwi'n gweld o'n dda bod ni'n cael dysgu yn gwahanol sut oedden ni'n cael tro gyntaf yn ddod yma. Mae'n dda bod ni'n cael gwneud beth da ni eisiau gwneud. Ac wwan da ni'n dysgu a cael hwyl dysgu, mae'n even gwell newydd bod plant yn licio hwyl. Wel, mae plant yn gwrando mwy definitely wan. Yn fy marn i, y byd tymor hir i'r disgyblion hefo'r cwricwlwm newydd ydy dysgu am yr hyn sy'n bwysig iddyn nhw rwan. A datblygu y sgiliau maen nhw angen rwan. Ac ei wneud o mewn ffordd sydd o ddiddordeb iddyn nhw. Mae gyfynion y cwricwlwm newydd, mae'r 4 diben, mae'r hyn sy'n bwysig, mae'r meysydd amrywiol, mae ei gyd yn dod mewn un cylch cyfan, yn bictiwr cyfan. Marn i am y cwricwlwm ydy bod o'n gyfle arbennig o gyffroes. Mae o'n newid aruthrol a dwi'n edrych yn ôl ar yr addysg ges i ar hyd y blynyddoedd a mae'r plant sydd gennau sy'n hun wedi dderbyn a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i'r mab fenga gael bod yn rhan o'r datblygiadau yma, rhai hun fel byddan nhw'n tyfu hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n cysoni pethau, falla mae o'n rhoi statws i rai pynciau, rhai meysydd, falla i ddim cael cweit yr un statws. A dwi'n meddwl bod o'n gwbl allweddol bod ni rwan yn gweld pwysigrwydd agweddau lles, agweddau iechyd, yn dod ochr yn ochr ar rhai o'r pynciau academaidd, achos fel da ni'n gwybod, heb yr agweddau lles, nawn ni ddim llwyddo yn y meysydd eraill, a mae hwnna wedi bod ar goll yn y marn i ers talwm.